131 pa 26 aña caba tin diferente proyectonan, esey por ta termento, peer pressure, norma y balor, e por ta diferente topiconan, pero ora nos ta analisa tur e topiconan aki, ta un problema cu ta bin dilanti ta e comunicacion. Si nos no ta papia con nos ta wak otro, con nos ta sinti nos mes, riba e momento cu nos ta sinti algo cu nos no ta adecua of nos no ta cumpli cu diferente palabranan y pensamentonan, nos mester por resolve esaki riba un bon manera cu nos hoben, pero tambe entre otro como mayornan y tambe maestronan y otro professionalsnan. Anto, na 131 nos ta wak cu hobennan tin un problema pa expresa nan mes riba un bon manera. Ja, pasobra bo por expresa bo mes riba mal manera of cu palabranan cu otro hende no ta comprende of no ta haya suficiente informacion. P'esey, nos ta purba pone mas enfasis riba esey, cu dos diferente proyecto. Un ta Ken Mi Ta, einan nos ta papia tocante di ken abo mes ta, kiko bo kier, kiko ta bo deseonan, kiko ta un role model pa bo, kiko bo kier ora bo ta mas grandi, anto con bo ta wak bo omgeving rond bo, y e dus di dos parti di e workshop ey ta e groepsdynamiek. Unda abo ta para den e grupo ey, unda abo ta para den bo caya bijvoorbeeld. Dus bijvoorbeeld riba e momento cu ta bibando na un lugar, cua rol abo ta den bo comunidad chikito, di bo gezin y den bo school. Riba e momento cu bo sa esey, anto con otro hende ta wak bo como un lider, como un grappenmaker, como un hende importante, como un parti cu ta vesfora e pensamento di bo gezin, esey tambe ta yuda bo den futuro. Ja, anto, esey nos kier pa nos hoben por mas bon. Banda di esey nos tin un otro workshop traha. Esey ta I Got a Feeling. I Got a Feeling ta un workshop cu ta papia solamente di sentimento. Kiko ta contento, kiko ta rabia, pa kiko bo ta rabia, pa kiko nos curpa, nos sistema tin sentimento mes. Ja, anto si bo bay diep den esey, ora bo ta papiando di sentimento, eigenlijk ta pa proteha nos den situacionnan cu a pasa den pasado y por ripiti den futuro. Ja, anto nos emocionnan ta proteha nos contra di traumas, en traumas ta proteha bo contra di peliger. Ja, dus einan bo ta wak cu tur sentimento tin un motibo cu nos tin pa proteha nos y ora nos ta papia di emocionnan e no ta solamente den hende, ta hasta den animalnan cu tin sentimento, anto nan ta hopi mas den contacto cu esey, pasobra nan no tin telefon, nan no tin tablet, nan no tin television of peer pressure negativo rond di nan. Ja, anto esey nos kier pone mas enfasis riba dje, pasobra nos ta wak e efecto negativo den tur e diferente charlanan, topiconan y natuurlijk mental health y automutilatie cu ainda ta sucede den nos comunidad chikito.